kenal maka tak sayang, nama kaulâ Syukur, tinggi badan 140 sentimeter persegi panjang. Kolè' sao mateng, tandhu' marsong, bunto' lanjhâng. Alhamdulillah, bagian kaulâ setelah kita berikan gemblengan ceramah agama oleh dua mubalig yang kondang, kaulâ untuk menghibur panjhennengngan. Alhamdulillah. Mudah-mudahan hiburan yang saya bawa ini, tema dari salah satunya yaitu pendidikan, akan jadi manfaat bagi masyarakat dan mudah-mudahan jadi salah satu tumpuan ilmu untuk kita hidup di, engko' èrè kencang ghânem mik, ya. Ana' bulâ. Ta' niyat aghâbây nèko embu'en tompangè salebbâr, kalowar toyol. Sè enga' toyol sapa? Bâ'en. Ya, mon ana'na enga' toyol, bapa'en padâ. Padâ toyol la. Eh, Kur, Kur, nah aja. Ma' kur, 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 ya. Lah, nyaman bân sapa, mara? Syukur. Panggilan sehari-hari. Kur. Mon sakalèyan, mon du kalè. Kur, kur. Mon tello kalè? Kur, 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 ngaru-garuyut. Endi ra, Kang? Kakang, bapa'en ko' bâlâng. Apa, mara? Ya, ompama bâ'en todhu ngoca' bapa', ghântè. Ghântè sapa? Ayah. Oh. Dhâddhi nyaman bâ'en èghântè pepaya, hadiah la. Pakanna mano' koju' rowa. Oh, bân bânnè. Ayah pepaya. Eh, bân ghellâ' ta' nèngghu TV? Enjâ'. Berarti Anda tadi tidak dengar kabar dong? Enjâ'. Tentang gempa bumi yang sudah melanda? Itu adalah musibah yang diberikan Allah supaya peduli bagaimana kita ini terhadap Allah, rasa syukur kita. Nah. Nah, malolo rèya ta' omong sakalè, bâjârna padâ. Iyâ, kan abâ' bisa ngomong. Ya, engko' malolo budhu'na omong, bâlâng. Bân ghellâ' ta' nèngghu TV? Enjâ'. Berarti Anda tadi tidak dengar kabar dong? Tentang berita yang sudah beredar. Orèng èpangala' udu', bân dhibi' kakan sè lèca' jârèya, na'. Ndak lihat televisi? Ndak. Tentang gempa bumi yang sudah terjadi? Iya. Anda tidak dengar kabar? Tidak. Sini, tak beritai. Sini. Apa? Ma' ta' nyaman di budina marè nyellok dâ' jero. Anda tadi ndak lihat televisi? Tidak. Berita tentang gempa bumi. Bumi yang sudah melanda Indonesia. Anda tidak dengar kabar? Tidak. Sini, tak beritai. Beritai? Iya. Kala' dhibi' la, na'. Arapa? Ta' mènta, ah. Informasi, Rolo. Apa can Ma'ibun? Apa? Ma'ibun bujur bârâ'. Berbahasalah yang baik. Bahasa Indonesia itu adalah bahasa kita yang harus kita junjung tinggi. Wos. Endi ra? Bâ'en rè ma' pas bisa pènter sè, bilân rè sejarah dâ' remma. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Artèna? Tuntutlah ilmu sejak dari rahim orang tua sampai ke liang lahat. Ilmu itu adalah lentera untuk menuju jalan ihdinas siratal mustaqim. Berarti bâ'en bilân asakola enga' mempelai-mempelai berdua. Coba mempelai pria. M H S H I. S H I. Sing Ade mempelai Firda. S E. S E, sarjana ekonomi. Oh. Ilmu dong. Berarti bâ'na sakola bilân. Wah, congngo', wah, tèngghi bâjâng nè pakong, ro. Lambâ' kan marèn sakola dhâddhi ka Ma'ibun, wah. Bân bilân sakola apa? Sanawi. Bânnè sanawi, yo. Sakola engko' bâ'en sè la mancella'. Sanawiyah. La tao. Apa? Sawiyah. Jârâ S A sa, N A na. Bi' satona. Endi ra? Sanawiyah. Iyâ, jârèya. Bâ'en bilân kan asakola sanawiyah. Sanawiyah. Berarti bâ'en andi' jenazah, ya? Apa? Andi' jenazah berarti, kan? Jenazah? Iya. Matè. Bâh, surat lulus M A, M I, M T S. Bânnè jenazah. Wah, ma' orèng èrèken kancan mayyit. Apa? Ijazah. Ghânteng gendheng. Sapa gendheng? Bâ'en. Ana'na sapa engko' mara? Ada. Yâ, tang ana', Na'. Ngala' ka sapa? Ngala' ka engko', kan padâ ghendhengnga kaduwâ rèya. Bâ'en bilân masih ingatkah pelajaran yang Anda dulu tekuni? Ilmu itu ada dengan seperti peribahasa. Iya. Kalau macan mati meninggalkan belang. Belang. Gajah mati meninggalkan gading. Gading. Tapi kalau manusia tidak ada lain, hanya akhlak yang harus kamu tanam di dalam dada, itulah manusia yang rahmatan lil alamin. Berarti bâ'en bilân asakola? Sanawi. Sanawiyah. Iyâ, jârèya la, iyâ, iyâ, deh. Bâ'en bilân pelajaran sè palèng bâ'en kasennengngin bilân pelajaran apa? Oh, ghi' ta' marè. Oh, ghi' ta' jâwâb la, oh. Engko' la marè. Pelajaran apa? Bahasa Arab. Berarti bâ'en pènter bahasa Arab, dong? Ya, jangan tanya kalau bahasa Arab, dilihat potongannya. Enjâ' maèn ngadhel ko', ra. Arè kancan tèngghi pakong, ya, kalèbun pakong, maèn pakong. Coba bahasa Arab, ya. Bu, coba, Cong. Oh iya, Cong. Aduh, mak kocak kacong kèya rèya. Noro' bunte'. Noro' bunte' kacong sè dhâ-budhu sapa? Coba bahasa Arab. Bahasa Arab. Nah, saya nggak tak bisa bahasa Arab. Sarjana hukum Islam. Dengan SE, sarjana ekonomi. Oh, iya. Duh, todusi mungkin pèra' pertanyaanna bâ'en. Tadâ' carètana bapa' kala ka budhu. Oh, belum tentu engko' kala, ya. Aduh, ta' bisa bâ'en la bâdâ neng è lem tabu', engko' la bâdâ è bhumè. Ma' dâ' iyâ? Jhâ' engko' sè ngoron ka embu'en. Apa mè' oronan? Oh. Sè aghâbây bâ'en engko'. Oh, sè aghâbây engko' bilân sapa? Bapa', Cong. Oh. Berarti bilân sè aghâbây engko'? Bapa'. Dâremma bilân aghâbây engko', kan? Apa? Aghâbây budhu è kabâlâ'â arèya ollè co'-ngèco' rammè, ya. Bâh, kabâlâ orèng dinna' masa' partajâ jhâ' engko' ana'na bâ'en. Arapa? Wah, masa' ana'na ghântheng bapa'na nga' congcong. Aduh. Awas, awas, ada pesan Rasulullah. "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Artinya? Surga di bawah telapak kaki ayah dan ibu. Ana' ta' ollè bângal ka orèng towa, ghânta'. Sapa ghânta'? Bâ'en. Berarti bapaknya sering. Aduh. Rajâ'ân polè. Apa can bapak Saiful Hajah? Apa? Can Abu Hasan. Apa? Dhâddhi orèng rè ta' ollè bellisen, Bro. Aduh, Bro. Bapak la yolo ke, Bro. Ta' ollè cepet emosi. Arapa? Sebab ada dalil mengatakan, "Innallaha ma'as sabirin." Aduh, tol hadis kèya. Sakè'at. Dok ma'a. Gaya. Oh, gaya hadis kita itu artèna la enga' bolong kenning ketepil. "Innallaha ma'as sabirin." Artèna? Orang sabar itu kekasih Allah, cuy. Aduh, cuy. Marè, Bro, ghântè cuy. Bahasa Arab. Bo iyâ, sè nga' kalèro marè. Waduh, tadâ' carètana orèng towa kalèro. Ilmu rèya mon la èkaandi' itu jadi rahmatan lil alamin. Ah, jhâ' dus-nodusin, lho. Bo, ma' ta' kerto du jhâ-jhâu dâri Probolinggo, masa' kala ka sarjana? Iyâ, sè nga' sala, marè. Iyâ, nyarè la sè katopowan. Bilâ sè atanya'a molaè ghellâ' nga' tèmbhângan. Jhâ' ghi' aomong. Aomong malolo ta' dhuli atanya. Mon bahasa Arab pas sèttong apa? Wahid. Di luar kepala, Na'. Mon sèttong? Wahid. Dua. Isnin. Tello'. Salasa. Mon empa'? Arba'. Mon sèttong dâ' tello' empa' apa bahasa Arab apa? Ya Wahid, ana'na Bu Narba. Jârèya Madhurâ. Bâdâ ustad atanyaè pal-pal, one by one. Jârèya bahasa Inggris. Sè ngoca' budhu'na ghânta' sapa? Bisa bahasa Inggris, Bun? Yes, pastiles. Pakoda jârèya. Makè ngènom pakoda, mon ta' ngontal pastiles, celo' colo'. Bahasa Inggris seorang toju' kayak mempelai berdua. Apa? Sit. Oh, hebat. Ah, di luar kepala. Wah. Dâ' iyâ ilmu kadhung cekka' rè, Na'. Dhâddhi, mon orèng toju', enga' mempelai berdua. Sit. Ah, toju' dinna' ngalè dâssa'. Sit nger sit. Endi' ra? Madhurâ. Sambi'in ma' ngalè jhâ' rèng komantan apa ghuna dissa'. Bâ'na bilân lulusan palèng tèngghi lulusan apa? SMA. SMA kalau ghellâ' ghânta' rè. SMA. SMA sekolah menengah atas. Ollè teng-metetteng engko'. Mon bâ'na lulusan apa? SD, Cong. Ada. SMA, SD la mancella'. SMA berapa tahun? 3 taon. SD berapa tahun? 6 taon. Ennem bi' tello' koma bânnya'. Bânnya' ennem. He. 6 taonna bânnya' la mancella', orèngnga goblok, gendheng, tolol. 6 taon adâ' tello', di mana ada, Bung? Waduh, Bung. SD bâ'na jhâ' la mancella'. Wah, engko' ta' ongghâ 3 taon, bilân 9 taon bâdâ SD, yâ. Eh, ghâghâ, kan? Ma' ta' èkèbâ bengkon tèdung bi' ghurun. Ghâghâ, kan? Ghâghâ ghighing coplak jârèya. Jung ter-pènterran malah. Aduh, SD nang tang SMA. Jung ter-pènterran. Ayo, ayo. Iyâ. Satèya engko' aberri' pertanyaan ka bâ'na. Aduh, sakè' atè SD. SD aberri' pertanyaan orèng Santèmbèr. Jawab pon pasti, pon pacèn bisa jawab. Ayo, jhâ' ghun budhu. Satèya engko' atanya ka bâ'na. Iyâ. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Pertanyaanna nangghung. Jawab, lo. SD aberri' pertanyaan ngambâng. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Kalau saya itu adalah perbendaharaan kata bahasa Indonesia. Salah. Saya itu bahasa Indonesia. Klèro. Mon engko' bahasana orèng dinna'. Lopot. Apa mon saya? Kalau saya anak ayah dan ibu. Mon engko'? Tao ana'na sapa? Tanya ka engko'. Ai, ma' engko' dhâddhi ana' yatim rèya. Ana'na sapa? Di dâremma-dâremma ma' bisa engko' sè kala rèya. Apa bhidhâna saya bi' engko'? Mon saya? Kalau saya anak ayah dan ibu. Ta' la ètemmo bapa'na bi' embu'na. Mon engko'? Tao. Oh, tanya. Adâ' teppa' ana' yatim molèn karoyo'an. Ma' engko' sè bisa ta' andi' bapa' bi' embu'. Sapa keluarga, Dok? Yo, yo. Oh, males. Harga diri tidak bisa ditukar berapapun jumlah rupiah. Oh, iya, males. Kowa tanya'a. Oh, iya. Mai, kita amarè. Jhâ' kita tanya kanan la ècalè. Maèbun Bujur kan andi' motor. Iya. Arapa montorra Maèbun Bujur rèya ma' èberri'i ban karèt? Jhâ' bâbâ, kèdhi' bâdâ ulangan neppa bâ'en. Arapa Maèbun ma' èberri'i ban karèt? Arapa Maèbun èberri'i ban karèt? Bâcaan bân ghi' buru apa? Oh, salbut rèya, pateppa' ghâllu atanya. Dâ' iyâ, yâ. Oh, nyaman rèng gendheng wa matowa. Maèbun kan andi' karèt. Apaan Maèbun andi' karèt? Dâ' iyâ, yâ. Maèbun kan andi' motor. Nah. Arapa karètta Maèbun ma' èberri'i ban? È dimma? Bâ'en sè ngèbâ salbut rè, Yud, dâ. Kan kon noro'. Èdingngaghi ra ghâllu. Maèbun kan andi' ban. Ah. Banna kan èberri'i Maèbun. Maèbun kan andi' motor, nah. Ah. Maèbun kan andi' motor. Iyâ. Arapa montorra Maèbun ma' èberri'i motor? Aja bicara lah. Salbut, yâ. Bâ'en rèya sè ngèbâ salbut, Yud. Kan bâ'en sè andi' bâk-tebâghân. Maèbun kan andi' motor. Arapa karètta Maèbun? Karètta Maèbun polè, ta' osa toro'aghi karètta Maèbun, karètta jârèya ma' èberri'i Maèbun. Bâh. Motor, Maèbun kan andi' motor. Arapa banna ma' èberri'i karèt? Tompa'na malè lango. Orèng kan senneng mellè motor, polana tompa'na polana lango. Salah. Ai. Tonase kendaraan supaya imbang. Tonase kendaraan mon ta' imbang, ghellâ' sè mowa panggung langsung rempa'. Salah. Arapa ma' èberri' ban karèt? Mon èberri' donat, kan èkakan bi' colo'na bâ'en. Bârâmpa rè, Na'? Dua. Yè. Adâ' bapa' kala kabudhu, Cong. Ta' osa nanti lagun satèya èbâles. Panas. Oh, iyâ. Oh, iyâ. Buktèyaghi ka Maèbun, wa, bârâ'-bârâ', wa. Bâ'en tao ka olar? Mèghâ' waè dissa' coghlâng bânnya', wa. Arèya bânnè nyarè olar, bâk-tebâghân. Oh, nyangko' terro ka olar, bâ'en. Bâ'en tao ka olar? Tao. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Karena jalan kita marè. Kita marè la ngeter kadâ'. Sakè' atè ka orèng towa rèya. Ayo. Arapa? Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Karena jalannya merayap. Ai. Salah. Karena memang dari nini' monyang. Moyang. Eh, lakum dinukum, soal koko, soal aku, aku. Saya hargai hak kamu, tapi hargai hak saya. Yo. Iyâ. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Karena jalannya merayap. Hah, salah. Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Arapa olar mè' ta' èberri' soko? Mon èberri'i soko, èkèkkè'. Ma' bisa. Coba bâdâ olar lèbât, berri' sokona bâ'na ka olar dâjâ, mon ta' èkèkkè', yâ. Mangkana olar jhâ' berri' soko. Sè aberri' bâk-tebbhâghân ghendheng. Jhâ' rèng olar lèbât, "Yâ, tang soko kèkkè', kèkkè'." Makè colo'na ceppa'. Pertanyaanna dâ' remma? Arapa olar ma' ta' èberri' soko? Lah, mon bâdâ olar èberri' soko, padâ remma, bârâ? Yâ, kèkkè'. Lah, mangkana. Ta' èng bâ'na sè ghendheng olar lèbât, ta' la nyala, ta' apa, la sokona èbâghi, yâ ceppa'. Mennang. Ah, yâ mennang pèra' dâ' iyâ. Bâ'na ambi' Bapak Saiful Hajat kan tugasnya disuruh menghibur. Menghibur. Nyanyi. Nyanyi. Nyanyi tapi yang mendidik, yang ada misinya. Oh, anyanyi nga' Kiai Abu Nawas. Nah, iya. Nyanyi lagu anak-anak. Oh, polana bâdâna anak-anak, ya, Dok? Iya, bener. Sebab merekalah yang akan nanti meneruskan kader bangsa. Nah. Ke depan Indonesia akan dijadikan apa mereka jawabannya besok untuk masa depan yang akan datang. Nyanyi lagu anak-anak. Ada lagu. Satèya dâ' iyâ, engko' sè anyanyi, bâ'na sè memperagakan. Video klip. Iya. Oh. Bâdâ video klip, Pak. Saompama engko' nyanyi lagu anak-anak, kepala, bâ'na nyeddhing cèthak. Oh. Bisa, ya? Nyeddhing cèthak malolo. Iya. Bâjârna padâ. Nanti engko', ya. Ya. Ah, Yuyun, ma' yâ bâsaghi engko' èrèken patung ta' ècèt neng dâ' iyâ. Bâ'na dâmma'a. Persiapan. Nanti engko'. Oh, engko' nyanyi bâ'na peragakan. Oh, iya. Kepala. Nah, nyeddhing adâ' remma. Gaya. Adâ' remma gaya. Lah, iyâ gayan. Kepala, bâ'na gaya. Nga' cèrèt. Berarti bapakna? Jembung. Bisa, ya? Kelapa. Kepala. Kepala. Oh, iya, kelapa, ya. Kepala, mesem-mesem, senyum-senyum itu senyum ibadah, pahala. Nah. Kepala. Na'-kana' nangès, Pak. Tako' apa iya? Iya, palèng sangkuni coba ghi' buru dâteng. Bisa, ya? Ya. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala. Bâ'na nyaman engko' sè nyarè pelengngen, Yud. Ya kan berada iya tak tahu. Mara, mara, bâ'na sè dhâddhi dinna' engko' sè bâgiyân nyanyi. Oh iya, mara, mara. Boh, ma' engko' sè berrâ' bâjârna padâ. Iya, mara. Kepala, aduh, aduh. Ma' tang cèthak sè pakaprak. Can kepalanya ding cèthak. Cèthak kadhibi'. Oh, ngènjhâm tang endi'? Ta' ollè ngènjhâm. Oh, ta' ollè ngènjhâm, bâjârân korang 50 èpalagghuwi nagi. Nagi. Oh, kepala. Oh. Kepala. Oh, iya, kali pae. Kepala. Ayo, cak boleh. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki. Kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, lutut, kaki, kepala, pundak, nyaman, bâ'en. Bâ'en jhâreng napang nyaman araopi kowa. Nabâng semma'. Engko' nyarè pelengngen. Seru sapa, Mas? La, la, nyanyi syiir, syiir, bhâi. Oh, syiir. Syiir rè senneng bi' masyarakat dinna'. Oh, iya, mayo. Syiir. Syiiran rèya bâdâ atorra, lho. Syiiran kanan ya ator. Bâdâ atorra. Oh. Syiiran rèya bilâ èadâ' A, è budi kodhu A. Oh, antara hulu dengan hilir. Itu sama. Siap. Bilâ èadâ' I. È budi. Kodhu I. Ya, bilâ èadâ' T. È budi kodhu kopi. Ah, mèntar. Marè ngènom mètè, ngènom kopi. Arèya syiiran. Ya, iyâ, nga' kabâdhughân kok. Bâri' bâdâ rèng matè. Arèya soro èberri' hiburan nyarèaghi orèng matè rèya. Arè syiiran la molaè. Bâh. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè, tè, tè. Bilâ èadâ' tè. È budi kopi. Tè. Oh. Bâri' bâdâ rèng matè. Tè, tè. Bengko dâ' remma, Yun? Pokok padâ tè, pokok padâ tè. Padâ tè, ya, tè, tè, ya. Bâri' bâdâ rèng matè. Iyâ, songè kampaè. Wah. Bisa. Bâdâ ghi', bâdâ ghi', Al. Bo. Orèng odi' kodhu abhâktè. Dâlem kobhur tako' nyosoè. Sala. Kan padâ e, Yun. Makè padâ e mon jârèya. Orèng odi' kodhu abhâktè, dâlem kobhur tako' ètanyaè. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Sapa-sapa orèng sè odi' neng è dhunnya rèya. Arè ghi' bhâkal matè, tunggu gilirannya. Bener. Kapan pemiliknya yang atas akan mengambil napas dalam kerongkongan. Ma' tao. Ca'en. Ca'en bener. Ma' tao dhibi', jâ' ko'. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Oh, iyâ, apa polè? Iyâ, kor, kor, kor. Kor, kor. Ayo, kor, kor, kor. Kor, kor. Apa ma' kor, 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 Yud? Jhâman samangkèn kodhu asokkor, bilâ è adâ' ekkor, è budi ekkor. Jhâman samangkèn kodhu asokkor. Kor, kor, kor. Andi' alès torè jhâ' cokor padâ kor. Orèng binè' ta' endâ' èator. Ngoddi kala' è dâlem dâpor. Apa? Jhâ' sala paham. Orèng binè' mon ta' endâ' èator, entar ka dâpor, ngala' laddhing cokor ghundhul, karapa? Ma' dâ' iyâ. Akramani ta'ilal karim. Oh. Orèng lakè' harus menghargai orèng binè'. Sebaliknya, orèng binè' harus menghargai orèng lakè'. Bener. Jhubâ' èng apa sè lakè' anggep Arjuna, sebab orèng lakè' presiden dalam rumah. Tepuk tangan, tepuk tangan. Dâ' rèng towa kodhu ato'at. Pendidikan. Pendidikan. Dâ' remma la. Oh. Dâ' rèng towa kodhu ato'at. Alako ma' ollè syafaat. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat. Na'-kana' binè' lebbunè tomat. Sala. Emmat, Jup. Padâ emmat bân tomat. Oh. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' nèko muslimat. Bo iyâ. Makè la padâ emmat mon tomat. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' muslimat ta' tomat. Ta' osa tomat. Arè ma' ta' tao bâdâ bhendher orèng towa. Jhâ' bâri' ponto'. Ta' kabâlâ ghellâ'. Na'-kana' lakè' wajib èsonnat, na'-kana' binè' jhâ' bâri' bunto'. Anu, kancan jhârân. Ta' coro jhâ' bâri' bunto'. Ghânganan sabâ nyamana gincir. Aobâ polè. Oh iyâ, ghântè. Aghâtongè paghâr arowa langkèr. Mon sè pandâ' nyamana kacèpèr. Bungkol duwâ'ân jârèya pellor. Apa? Pellor, pellorra bengkowa. Kan ko apa? Jhâ' tar kalèr-lèr bâ'en, para' salbudhâ la. Dâ' iyâ maksud engko'. Aduh. Wah. Apa, Yud? Ngejit kok. Ngejit bhâi, mon tao tambikar. Don't touch me. Apa artèna? Dilarang merokok. Apa ma' entar dosa bâ'en? Enjâ' maksud engko' dâ' iyâ. Syekh. Wah. Jhâ' ko-ngako pendekar, bâdâ Ma'ibun Bujur. Arapa? Ma'ibun Bujur engko' èajhâri penca' sabbhânna. Apa ro Ma'ibun? Cimandi. Dâremma Cimandi? Iyâ, Cimandi, Cimandi. Ha, hut, oh, ha, hai, ho, ha, ha, hut, oh. Arèya. Apa jârèya? Makanè ajâm. Apa Ma'ibun? Ma'ibun Bujur Cimandi. Oh, Cimandi kala. Kaya apa? Pak Carik. Pak Carik apa? Cimahi. Dâremma mon Cimahi? Oh ya, mon Cimahi. Ha, hut, oh, ha. Iyâ, apa rèya? Agiring bibik. Ma'ibun Bajang. Oh. Anu, Cikampek. Oh, dâremma Cikampek. Din Ma'ibun Bajang dâ' Cikampek. Hut, wah, het, hu, ha, het, hu, ha, ha, het, ut, ha, hu, ha. Apa jârèya? Rèng aghuru' sèngon. Bâ'en kan pènter silat. Yâ. Tarowan. Jadi? Yâ, tarowan binè. Hah? Tarowan binè. Binè? Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'en. Hah? Bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'en kala engko'. Apa? Yo. Dâremma, dâremma, Na'? Hah? Dâremma? Arè ta' ngèdingngaghi. Mènè ta' ngèdingngaghi, ma' makèla. Bilâ engko' sè kala, tang binè kala bâ'en. Adâ' la, yâ. Adâ' la, yâ. Nah, bilâ engko' sè mennang, binèna bâ'en kala engko'. Kan padâ. Mon tang binè kala bâ'en, kan nembu'en bâ'en, rowa. Iyâ la, kala la. Tadâ' ceppo'na la jebol. Sè majebol. Bâdâ è dinna'. Tarowan pèssè, tarowan pèssè. Pèssè, yâ. Bâ'en mon bisa neggu' tang èlong 100.000. La, man-èman ka pèssèna. Oh, teggu'. Judi dilarang. Teggu'. Dâ' iyâ. Abo. Mon èteppak bâ'en berarti man-èman ka pèssèna. Bânnè man-èman, ka matè ghil mon bingko' bâ'en. Kuh, ngokor èlmo. Kan bisa. Ya. Kita berterima kasih kepada Saiful Hajah. Iya. Mak Ibun juga yang ikut bekerja sama. Betul. Salah satunya pemerintah, Mak Ibun Bajang dari lambâ' wartawan, ya. Apa? Bun, salah, Bun. 500 kaya. Marèn, marèn. Memulai sesuatu itu dari yang kecil, Mas. Kecil ya neng 500. Bun, marèn. Salah engko' ya, Bun. Ya, Bun, 500 kaya apa, Bun? Mek bel cobel. Dinara ta' toman tadi kacangko' jârèya. Anu, sè biru kèya. Kaso'on, Bun. Mau kita, ya, Bun. Bâ'en ta' enga' Bun bujur ta' ongghâ sakalè, ya. Mon bâ'en pèndhâ ongghâ. Sè andi' bâbâdân neng nè bâbâ, wah. Sekarang kong. Engko', Yud. Cak maèbun maghi ka engko', ka? Bâ' dinna'. En-maèn ka bengko, Bun. Arapa? È bengko osom. Osom apa? Tel-ghâtel. Èngghi. Èngghi. Mon sèbuwân ta' osom è Madhurâ. Sèbu engko', Yud. Bânnè palaènnaghi la, Kak. Salaè palaèn, lèca' ya lodus ya. Mara, Bun, jhâ' mèollè, Bun. Jhâ' nya'-bânnya' sokkor tanè ngobâng. Mara, Bun. Bâ' nyodâ bherri' 100. Nèka, Bun. Èngghi, èngghi. Lala, Bun, jhâ' sono'aghi dâ' enna' dâ' pèssèna, Bun. Bâ'na ma' nyono' sè dâlem èlang rè, Bah. Langkong. Kaso'on. Kènè kettan, kaso'on. Engko'. Arè, arè, di budina bâdâ pèssè akèkèt budhu, jârèya. Ibuna bâ'na bherri' panyakèt, Bun, tuh, di dalam. Jangan, Bun, kabellè bensin gini, Bun. Du'aaghi sè la ongghâ. Neng 50 mènta duwâ'. Yâ, dina mon tandhâ kan. Bâ, iyâ la, èdu'aaghi la, Bun. 100, Bun, marèn, Bun. Sampama di. Ya, Pak, Bun. Ya, arè kalèbun dinna'. Oh. Kalangkong, Mak Ibun. Kalangkong, Mak Ibun. Daripada saè. Amin, amin. Kita marè. Oh. Neng 100, Bun. Sampama Mak Ibun rèya andi' ternak. Mandhâr bânnya' hasèl terna'en. Amin. Dhâddhi rajhekkè sè halal. Amin. Bisa menunaikan rukun Islam sè nomer lèma'. Amin. Sampama andi' tanè. Mandhâr bânnya' hasèl tanèn. Amin. Dhâddhi rajhekkè sè bermanfaat. Amin. Bisa menyekolah anak. Amin. Memberikan ilmu fid dini fid dunya wal akhirah. Sampama andi' bengkel. Mandhâr bânnya' arèng ngènjhâm kompa. Ah, ini dah. Talè pèssè. Apa? Mandhâr bânnya' abân leddhu. Sè andi' dâ motor salbut, Yud. Ta' napel sè andi' sepèda rè. Wah, makè la ta' napel duwâ' pojhâ mandhâr leddhu, ayo. Tarowan. Ya. Mon bisa neggu' tang èlong 100.000. Ya. Ya, pèssèna bherri' Mak Ibun, yâ. Berterima kasih kepada Saiful Hajah. Oh, iya. Karena Saiful Hajah, berkat Saiful Hajah bisa madâtengngaghi sèngko'. Iya. Aduh, ta' kennèng. 100 kana. Berterima kasih kepada Mak Ibun, Iya. juga Mak Ibun Bajeng. Mudah-mudahan semuanya menjalankan program selalu setia terhadap anak cucu. Amin. Sebab kepala Mak Ibun rèya kelakuan amanah sè bhâkal menyempurna'aghi nasibnya masyarakat. Aduh, ta' bisa engko' ngala' èlong bâ'na. Oh, ta' bisa. Mon bâ'na bisa ngala' tang pol-empolan 50. Arapa? Ngala' tang pol-empolan. Aduh. Bârâmpa? Majâr. Bârâmpa? 50. Bâ'na majâr 100. Bâh, bâ'na 50, yâ? Bâ'na 100, kan nyoso' 50 kemma. Oh, engko' kan ta' bisa ngala' èlongnga bâ'na. Mon bâ'na ngèla' tang soko kan èlongnga èangka'aghi. Mangkana dhâddhi orèng ro ta' ollè sombong. Maka, lihat bagaimana sifat dari Mak Ibun. Semuanya senyum. Nah, betul. Senyum beliau. Apa dia? Jâgâ tèdung palèng, yâ. Enjâ' orèng ta' bârâs rèya jâgâ. Mè' ta' bârâs bersè, ra. Ara. Dâ' emma', ah. Mangko' yang jengagâna karo monyè, he'eh. Penting, rè. Apa, rè? Tokang salon palèng. Anu, perangkap salon. Mon jâgâ tèdung ma' kalowar. Oh, penting, rèya. Nongep marèn kaadâ' jârèya, dinapa? Embu ya, pengumuman palèng. Marèn nongkellèng, marèn, nè. Main tokol. Jalan apa kaadâ'? Abâli. Ya, ghi' mèkkèr omong apa? Lagi mola apa he kanoa? Ya lah. Arè demma', arè ya. Pèra' abâto' neggu' mik. Abâto' kan neggu' mik, nebar penyakit. Bâh, Yuda. Ayi. He, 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 tayo, he, tayo. Adhu, emba' nangis. He, Yuda. He, Oyi. He, tayo. Arapa? Arapa? Na'-kana' jhâman now, cara nyapa enga' rèya. Apapun bentuk jhâman. Sapa rèya? Èngghi. Èngghi, sakalangkong. Sakalangkong, Mbah. Èngghi. Cè' nya'-bânnya' tanè ngobâ, syukur. Èrèken ana' yatim, kok, ya. Eman. Kalangkong. Sakalangkong, Mbah. Moga-moga padâ lanjhâng lè'èr. Omor. Omor la sebbhut. Lè'èr kan lebbi bânnya'. Enga' bânnya' orèng. Nga' rowa carana nyapa na'-kana' jhâman now. Ma' bisa. Laèn bilân, orèng bilân bisa tèya mon la nyapa ta' padâ. Dâ' remma, dâ' remma. Mon na'-kana' satèya mon nyapa nga' ya? Jhâman now, jhâman now. Ya, contona na'-kana' jhâman now mon nyapa. Conto. Enga' iyâ, bessaghi. Conto, bessaghi, ya. Ah, iyâ. Ayi. Yuda. Masya Allah. Masya Allah. Ya, apa kabar, ha? Alhamdulillah. Abi ta' ketemu. Wah. Arèya na'-kana' jhâman now. Make engko' senior jhâman now. Oh, nyoba, ah. Nyoba, ah. Ya, coba, coba, dhuli. Talib. Mè' Talib, ra, ghâghâ nyama Talib. Jhâman now ta' lè obâ. Yuda. Yuda. Oh. Sè kaloppaè. Yuda. Etris. Boh. Mangko' nyama Etris. Yud, Yud. Aja bapakna, Yud. Sapa lah? Bânnè Tris. Sapa? Syukur. Lè, kaloppaè. Teppa'. Yuda. Sumur. Lantar ngora'na jeddhing, la. Sapa, i? Syukur. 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 La. Teppa'. Yuda. Engko' kadâ'. Ah, delluwi. Yuda. Syukur. Ah. Yud, Yud, ayo. Banyak tanya. Bâ'na no apa dinna'? Apa? Ambo' engko' nyorot enga' sepur. Ya Allah. Sè ghi' atanya. Ya Allah. Ta' marè, ya Allah. Sè ghi' atanya ka Yuda. Ya Allah. Anu apa dinna' bân, Yud? Menghibur. Menghibur. Aghâjâ' bi' bapa'en. Todus, Cong. Patè', rè. Bâ'na. Ngrasaghi omong. Bâ'na bâlâi. Dhâddhi na'-kana' ngodâ rè kodhu aberri' conto sè positif, yo. Tataplah mulai sekarang masa depan. Lah. Tanpa kemandirian anak muda akan jadi apa ke depan? Zaman sudah tidak karuan ini. Na'-kana' ngodâ rè, Yud, ya, kodhu bermanfaat bagi banyak orang. Khairun nasi anfa'uhum linnas. Saghâs-bhâghussa manossa arèya orèng sè bermanfaat. Dâ' ka orèng laèn. Rowa. Conto na'-kana' ngodâ jhâman now, enga' engko' rèya. Nah, apa? Kreatif. Contona enga' engko'. Anu apa? Kan engko' ahli di bidang tanaman. Sekolah pertanian. Engko' è bengko, Yud, ya. Endi' paomana lagi? Paomana lagi. Paomana lagi kettok bungka'an ngo'. Das. Marè dâ' iyâ, èsettek bi' pao arum. Dhâddhi? Paomana lagi èsettek bi' pao arum. Dhâddhi pao apa? Dhâddhi marèn ghâllu. Ya, tuan rumah, tuan rumah. Boleh, boleh, ya. Ya. Kalangkong, Pak Saiful Hajah. Iya, Pak Abu Hasan, ya. Kalangkong, Pak. Sakalangkong, Mbah. Sakalongkang. Kalongkang. Sakalongkang. Apa? Sakalangkong kok sakalongkang. Saya balik, ya. Ya, lopot. Sè penting bâdâ corona lah, deh. Sakalangkong, Mbah. Keluarga. Iya. Mon bâdâ. Sapa nyaman, Cè'? 2.000. 2.000 dah apa, mara? Jual lah, dina, dina. Bâdâ 20.000 rèya. Nol lah lebbi tello. Kantane ngobeng kan, mengko la oneng kula. Gigi nyere polan budhu ya. Salah, ya. Toro' malem èlang 200. Sakalangkong, Mbah. Kalangkong. Iya. Pella kabar, Mbah. Gigi nyere. Paomana lagi? Èsettek bi' pao arum. Dhâddhi? Pao golek. Larang ke Jakarta. Rasan manis, nyaman, Yud. Arowa penemuan baru. Ah, itu masih belum termasuk penemuan. Mak bisa. Engko' neng è bungko. È bungko. Iya. Kandi' sere temmora. Sere temmora. Sere temmora bungkana èketthok bi' engko'. Das. Èsettek ambi' temmo labek. Temmo labek, dhâddhin? Temmo burca'. Tak bergizi. Yang bergizi kita manfaatkan. Biar di desa itu ada kepenemuan. Enga'ne bengko, gedhong kerepek. Ketthok, dal. Das. Settik bi' pandan. Settik bi' pandan. Puthok bi' gula merah. Dhâddhi apa? Dhâddhi apa? Kolek. Aja kakanan. Apa? Dâ' iyâ. Satèya rè kan maso' dâlem bulân Agustus. Agustus. Lah, Agustus. Biyasa neng dâlem bulân Agustus rowa, tepatnya tanggal 17 ya. Masyarakat Indonesia rè merayakan hari kemerdekaan. Kemerdekaan yang sebentar lagi kita laksanakan. Tapè bâdâ kèya lomba. Lomba apa? Lomba. Bân tao Ma'ebun. Hah. Ma'ebun ngabâdâ'aghi lomba. Lomba apa? Lomba main alat musik. Noro', noro', noro'. Hadiahan rajâ. Noro', noro', noro'. Noro' abân. Iya. Latihan, latihan. Oh iya, latihan kadhâ'. Mon ta' latihan tako' ta' nyaman. Ayo, apa lomba? Bâdâ bâgiânna Bang Seba. Bân. Engko' bâgiân gendhâng. Gendhâng amonyen. Gendhâng dâ' iyâ monyen. Tak, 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 arowa gendhâng. Wah, cocok ka Ma'ebun. Engko', engko'. Bân bâgiân organ. Dâri ma organ? Organ dâ' iyâ monyen. Gen, gen, gen. Oh. Aro organ. Engko', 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 engko'. Bân bâgiân ketepong. Ketepong monyen. Ketepong dâ' iyâ monyen. Tok, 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 arowa ketepong. Cocok ka Ma'ebun, jelas coba nomor sèttong. Cek sound ya. Sebelum mulai, baca bismillah dulu, biar pelaksanaannya sukses. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Sukses. Coba cek sound kadhâ', terongkok. Tak, tak, tak. Ken, ken, ken. Tok, tok, tok. Tak, tak. Ken, ken. Tok, tok. Tak. Ken. Tok, ta' kèra ollè hadiah, jâ. Arè musik èmolaè langsung bâu rè la. Orkes mulai jiro lupa. Wajar tentak, kentok. Musik bâu. Ta' nyaman noro' jiyâ. Noro' ko' bela, noro' ko'. Ala kuat. Satèya kan bâdâ lagu Madhurâ. Bâdâ lagu bhâsa. Oh. Nyanyi. Kita kolaboratorium. Apa? Kolaboratorium. Kolaboratorium dia kennengnganna jhuko'. Èpacampur. Kolaborasi. Nah, iya sih bener. Kolaboratorium. Engko' sè nyanyi lagu Madhurâ, bâ'en bi' Ayi sè nyanyi lagu bhâsa. Oh, iya. Ngartèyaghi. Oh, iya, ayo. Coba. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Oh. Nah, nyaman. Mon padâ nakor. Itu seperti. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, itu monyet. Bâca dâri adâ', Kor. Saya seperti monyet. Mon dâ' iyâ nyaman. Dhâddhi rèng dinna' ro tao. Nyaman, kan? Dârem, dârem mangko', dârem, ma' engko' sè salbut ghi', Bu. Arè ta' ngèdingngaghi. Mon ngoca' engko', Yi. Ya, itu saya. Nah, nyaman, kan? Nyaman. Mon padâ nakor. Itu seperti. Lah. Mon ngoca' mothak, Yi. Ya, itu monyet. Bâca dâri adâ', Kor. Saya seperti monyet. Jâ', jâ', kok tengah bhâi. Ko' sè bâgiyân Madhurâ. Oh, Madhurâ. Bâsan, iyâ. Iyâ, iyâ. Apa ma' engko' sè bâ'-cobâ'ân? Ayo. Mon ngoca' mothak, Ci. Wah. Mon ngoca' engko', Yi. Nah, toro' adâ'. Toro' adâ', jhâ' sampè' kalèro bân jiyâ. Mon bân kalèro dâ' budi salbut rèya. Ta' nyaman. Salbut. Iyâ, ta' nyaman. Mangkana bân dhâggi' mola napa' ka? Mon ngoca' engko', Yi. Oh, iyâ. Lah, iyâ. Jadi ya sè sala gitu. Iyâ. Iyâ, pateppa' ya, dâ'. Pateppa' ya, dâ', kudu. Iyâ, iyâ. Bener. Dhâddhi, bâ'na dhâggi' jhâ' sampè' kalepaè. Iyâ. Mon ngoca' engko', Yi. Lah. Ai aja. Ya itu monyet. Ya itu saya. Lah, oh, iyâ, iyâ. Sampè' kalepaè. Mon. Bân dhâggi' mola napa' ka? Mon ngoca' engko', Yi. Iyâ. Ai jawab. Ya itu monyet. Ma' jârèya malolo. Ayo, mulai. Mon ngoca' engko', Yi. Ya itu saya. Adimbiho, teke, iyâ kenaro. Iyâ, ho. Iyâ, kena. Gila. Maling. Apa ma' bâdâ ta' gebbhuk? Beatbox, bro. Bâ'na ta' osa noro' Yuda. Ta' bisa ganggu. Ta' osa bok-bok jârèya, ra. Oh, ta' osa. Ta' osa. Ayo. Mon ngoca' engko', Yi. Sok. Ya itu saya. Cok. Mon padâna Yuda. Iyâ. Iyâ. Apa ma' ta' kerrèng-kerrèngan dâ' iyâ nga' rèng ota'a? Semangat, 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 ya. Masa iyâ? Biasa. Oh, biasa. Masa lagu biasa. Iyâ. Iyâ, iyâ, biasa. Biasa, biasa. Mon ngoca' engko', Yi. Ya itu saya. Mon padâna Yud. Itu seperti? Main-main ka bengko, Yud. Oh, iyâ. Tè' laghun bâ'na jhâlân ka bengko, yâ. Tanya engko' ka Kalèp Ma'èbun, bârâmpa hokomna matè'è ana' rèya, Yud? Can biasa. Biasa jhâ' nga' rèng mong-omongan. Bâ'na tao apa? Apa Abu sapa? Apa Abu Ma'èbun, Ma'èbun. Oh, iyâ. Pèlak. Arapa? Engko' andi' rejekkè, buru. Ara? Èberri' roko' engko'. Bi' sapa? Ma'èbun. Ma'èbun. Oh, pèlak, pèlak. Ma'èbun. Jiwa sosial. Menta, menta. Memang lalambâ' Ma'èbun jiwa sosial. Pancèn mulai ghi' ngodâ pèlak, yâ, nah. Menta, menta. Menta apa? Iyâ. Do'om roko'. Iyâ, yâ. Nah, terima kasih, Ma'èbun Bujur, atas pemberianna roko'en. Wah. Arè mon ta' teppa' kan ta' èberri'. Pancèn pèlak. Ma' nèka sepelo. Terima kasih, Ma'èbun. Moga-moga pemberianna. Iyâ. Moga-moga pemberianna. Ma'èbun pancèn pèlak. Bè, corè nonorèng. Ta' corè ajâ tadâ' apaan. Apaan? Ghellâ' arèya bânnya'. Ghellâ' bânnya' èpalpal bi' colo'en bâ'na tadâ'. La tadâ' bâgi kangko'. Dâremma, yâ? Buwâng, la. Apaan, bhender? Wah, dâ' iyâ bhâi. Ollè ta' tokaran, dâ' remma mon aroko' ghântèyan. Dâ' remma carana. Bâdâ carana. Dâ' remma. Mon terro aroko'a kodhu ngoca', "Ting." La, artèna rowa, kita ciptakan, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Aro semboyan. Kan odi' rè saling membutuhkan. Butuh tatangghâ, butuh kanca. Itulah kehidupan. Conto kecil padâ dâ' iyâ. Dâ' remma. Bâ'na sè aroko', Ayi sè ngorè'. Oh, saling tolong. Orang hidup itu membutuhkan keperluan orang lain. Nah, betul. Torè yâ torna roko', ta' langkong saporan. Ma' lè mèlo. Iyâ. Bân pola bâ' bilâ nemmo rejekkè engko' ajhâk rapa. Alako usaha, yuk. Usahanya. Mon neggu' korè', matan bâ'na ngabâs ka tang roko'. Dhâddhi paddhâng, ta' enga' olar tang colo'. Arèya ngoso'an, rè. Ta' ngoso' ajâ rèng ko' alèng-lèng. Ayo, ta' ollè ngoso'. Ngobu lele, ternak lele nyaman. Iyâ, lele jumbo. Biaya kènè' ghâllu, namanya juga belajar, kan? Iyâ, la ko' roko' la suk-bâduk la cet-cet la bi-abi. Arèya ngoso'an, rè. Makè ta' roko' ta' kèra temmo burca. Ayo, bân ono, yuk. Dâmma, bân. Abi' la. Dâmma. Ayo, Da. Yâ, ta' ngoso'. Yâ, ta' ngoso'. Ma' ngoso' ajâ rèng bâ'na korè' teggu' dhibi'. Arowa. Yuda nyaman korè'. Iyâ, korè' teggu' dhibi' engko' èleggu' bâ'na. Mon terro aroko'a, Ngoca'. Ting. Lah, Engko' kadâ', ya? Ya, gantian. Nyaman padâ mèlo. Nyaman ta' tokaran. Ya, contoh. Ting. Lah, giliran engko' lah. Marè bâ'en. Iya. Nyaman padâ mèlo. Padâ mèlo, sakalè. Ta' tokaran. Ting. Nah. Karena semboyan kita adalah bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Ting. Gantè. Nyaman mon bâ' iyâ, ta' tokaran. Iyâ, bilâ bâdâ meeting. Gantè. Lah, nyaman. Ting, nah. Giliran engko' pon. Ta' tokar, Jo. Marè dâ' iyâ, engko' polè. Nyaman. Iyâ, nyaman, tè ghântèyan padâ mèlo. Iyâ. Ting. Wah. Karena semboyan kita adalah bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh, berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, senang-senang kemudian. Wah. Duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Oh. Ting. Lah, kan nyaman. Dhâddhi sakanca'an ta' tokaran. Ta' tokaran. Bilâ bâdâ monyè ting. Kan. Lah, nyaman. Ting. Engko' polè, la. Marè dâ' iyâ engko', la. Nyaman. Padâ mèlo ngono ya, kan? Ting. Lah. Bersatu kita teguh. Bercerai kita runtuh. Berakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu. Senang-senang kemudian. Duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi. Nah. Ting. Woi. Ting. Edding. Arè jhâ' ngoso'an, rèya. Adâ' la, pèthok wala. Arè jhâ' ngoso'an. Ini namanya rasa kesatuan. Adâ' rokok la. Ya, tapi jhâ' engko' ta' mèlo. Coba ngoso'an. Nah, iya. Iya. 1 jam yang lalu kita nikmati bersama, ini sekedar hiburan. Memang kalau ada tutur sapa yang tidak berkenan, mohon maaf. Kami manusia biasa, tidak punya kelebihan. Itu yang bisa kami sampaikan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.